Cześć! W poprzednim wideo mówiłem o tym, jak zacząć uczyć się śląskiej gotki. Teraz pójdziemy o krok dalej i porozmawiamy o tym, jak ćwiczyć znajomość śląskiego i stać się w tym prawdziwym mistrzem. Albo bardziej, jak stać w tym doprawdy majstrem. Przed Tobą 3 metody na ćwiczenie śląskiej gotki. Metoda pierwsza. Naucz się zasad pisowni. Zdaję sobie sprawę z tego, że to metoda dosyć kontrowersyjna. Może nawet sobie myślisz, że ty przecież chcesz się tylko nauczyć godać. Niepotrzebna ci znajomość jakichś dziwnych szlaczków. A jak będziesz chciał sobie coś zapisać, to zrobisz to fonetycznie, po polsku. I wystarczy. To pułapka, w którą wpada wielu nowicjuszy śląskiej gotki. Zasady pisowni nie są fanaberią. One odpowiadają na prawdziwe językowe potrzeby. I właśnie dlatego warto się zapisu gotki nauczyć. Bo dzięki temu nie tylko wiemy, jak coś zapisać, a może wręcz przede wszystkim, jak coś przeczytać i jak coś wypowiedzieć. Jeśli nie znamy danego słowa, a nie ma ono ślabikorzowego zapisu, pojawia się problem. Spójrzmy. Słówko uma. Jeśli zapiszemy je bezznakowo, będziemy mieli po prostu oma. I jak teraz to przeczytać? Oma, łoma, uma. Jeśli słyszeliśmy wcześniej dane słówko, sprawa jest jeszcze w miarę prosta, intuicyjnie przeczytamy je poprawnie, ale jeśli to dla nas nowe słowo, często powoduje to kłopot. Tymczasem przyswojenie zasad pisowni naprawdę nie jest trudne, bo, i warto to podkreślić, w ślawikorzowym zapisie w powszechnym użyciu są zaledwie 3 lub 2 dodatkowe litery. Litera O z daszkiem, O z rogami i O z kreseczką. Dlatego zachęcam, abyś przyswoił sobie zasady stosowania tych liter. Pomoże Ci to w pisaniu, w czytaniu, no i w uczeniu się nowych słów i ich wymowy. Metoda druga. Pisz. Nie ma innego sposobu nauczenia się stosowania śląskiego zapisu niż pisanie. W tym zakresie zdecydowanie praktyka czyni mistrza. Zainstaluj sobie na komputerze śląską klawiaturę i zacznij pisać. Albo weź kartkę papieru, długopis i do dzieła. Na początku możesz po prostu otworzyć jakiś tekst w internecie albo wspomniane już przeze mnie książki i spróbować przepisać fragment. Pozwoli Ci to przyzwyczaić się do śląskiego zapisu. Następnie dźwigaj sobie poprzeczkę, zapisuj z pamięci pojedyncze słowa i sprawdzaj, czy zrobiłeś to poprawnie. Albo poproś kogoś, by przeczytał Ci mały fragment tekstu po śląsku, a Ty go zapisuj. Tak, dokładnie o tym myślę. Zrób sobie małe śląskie dyktando. Możesz też ćwiczyć poprawiając śląski zapis w tych tekstach, w których autor nie stosuje ślabikorza. A kiedy poczujesz się w miarę swobodnie, sięgnij po pustą kartkę, tę prawdziwą albo wirtualną i po prostu pisz. Co tylko przyjdzie Ci do głowy, byle było w miarę po śląsku. To gotowy sposób na przyswojenie sobie śląskiej pisowni. Uczenie się pisania to etap, który wymaga nieco czasu. To naturalne. Jak pokazują badania, które niedawno przeprowadziliśmy, najwięcej osób, które uczą się śląskiej gotki albo nawet biegle się nią posługują, ma problem właśnie z pisaniem. W naszych badaniach 55% osób wskazało, że to właśnie pisanie po śląsku jest dla nich najtrudniejsze. A więc nie jesteś sam. To konsekwencja tego, że przez wiele lat śląski funkcjonował w zasadzie wyłącznie jako język mówiony. Nikt go nie zapisywał, a więc i nie czytał. Jednak od kilku lat ta tendencja na szczęście się odwraca. Nawet jeśli nie czujesz się biegły w czytaniu śląskiego, to z pewnością nieraz widziałeś śląskie treści w internecie czy materiały reklamowe po śląsku. Jeszcze 10-15 lat temu to było zupełnie nie do pomyślenia. Metoda trzecia. Podejdź do tematu rzetelnie. Jeśli chcesz nauczyć się śląskiego, kibicuję Ci z całych sił. Jestem niesamowicie szczęśliwy, kiedy każda kolejna osoba staje się pasjonatem gotki. Niech jednak Twoja decyzja o nauce nie będzie chwilowa. Jak miałeś okazję się przekonać, kiedy omawiałem poprzednie zasady, śląskiego nie da się nauczyć w 5 minut.
Niektórzy tak do tego podchodzą. Podpalają się do tematu, rzucają się na książki, poświęcają jeden weekend, instalują śląską klawiaturę, przeglądają dziesiątki nagrań na YouTubie, wsiąkają w teksty źródłowe, po czym okazuje się, że nie wiedzą, jak to wszystko ogarnąć, bo jest tego zwyczajnie za dużo. No, tak naprawdę cokolwiek w życiu robimy, gdy chcemy nauczyć się czegoś nowego, rozwinąć hobby, zbudować biznes, potrzebujemy konsekwencji. A więc przesuwania się naprzód, kroczek po kroczku, bez względu na przeszkody. Jeśli naprawdę chcesz się nauczyć śląskiego, to etap decyzji masz już za sobą. Potrzebujesz już tylko konsekwencji. Zobowiązania względem samego siebie, że będziesz poświęcał gotce trochę czasu. Wystarczy pół godziny dziennie, abyś po kilku tygodniach osiągnął fantastyczne efekty. Jeśli będziesz konsekwentny i zdeterminowany w swojej nauce, gwarantuję, że zaskoczy Cię to, ile się nauczyłeś w tym czasie. Daję Ci też znać, że jeśli chciałbyś się w pełni poświęcić nauce śląskiego, to możesz zainwestować w nasz wideokurs Śląskiej Gotki Online. Dzięki niemu nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a w pakiecie zyskasz także 100 stron ćwiczeń. Ukończyło go już niemal 250 osób i każda z nich otrzymała imienny certyfikat. O kursie mówiły też media, Gazeta Wyborcza, Telewizja Silesia czy Superstacja. Więcej szczegółów i informacji o aktualnej promocji znajdziesz na stronie kursgotki.pl. Jeśli spodobał Ci się ten film, to daj nam suba. To dla mnie najlepsza motywacja do dalszego nagrywania. Do zobaczenia.